Amen. Hee rejieet. Amen. Amen. Halleluja. Seenen wie, daut Menschen han Gott jedeent derch de gaunze Tiet met Jäwen, äwa veschiedne Wäaj. Em Oolen Testament brochten see äa Bastet toom een Opfa brinjen. En daut Niee Tastament, doa wieren Jeschichten von, wua see Jesus deenen deeden met, un see wullen dän eene Moltiet moaken, wua see de Jinja deenen deeden met, un uthalpen, wua emma see wieren, un to schlopen jäwen, waut emma an fälen deed. Un daut deeden see ut een Hoat von deenen. Waut doo wie vondoag toom deenen? Wan ekj een Businessmaun hia han kjrie, dan moak ekj mie secha, daut dee waut fein to äten han. Ekj moak mie secha, daut dee waut opp eene feine Städ schlopen kaun. Un ekj weet, wie doonen daut aula soo. Even hia enne Kjoakj, wan wie een Prädja hia han kjrieen, ooda somewäm hia han kjrieen, waut ons hia uthalpen deit äwa veschiedne Wäaj. Wie kjikjen doano, daut dee waut fein to äten han, daut dee waut to schlopen han, daut dee waut weeten, wua hee saul hanfoaren. Wie holen dän, wie brinjen dän doahan. Wie proowen dän to deenen met waut wie han, soo goot aus waut wie kjennen. Soo, wan Gott vondoag to die jerät haft un sajcht, daut du saust jäwen aus een Deenst fa am en dise Kjoakj, dan es dit diene Jeläajenheit. Wan du sajchst, ekj hab nuscht to jäwen, well, ekj jleew, wie han aula something to jäwen. Kjeena von ons haft nuscht. Un wan du sajchst, ekj hab nuscht to jäwen, dan moak een Deal met Gott. Schriew daut dol, saj to Gott, wan du mie woascht jäwen, dan woa ekj die jäwen. Dan see waut passieet. See aus Gott sikj woat om die kjemmren, wan du die om am kjemmren deist. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Vesaumlunk. Dankscheen fa ons säajnen. Dankscheen fa ons met Jelt säajnen, daut wie die kjennen some trigjjäwen. Gott, ekj bäd vondoag een Säajen äwa daut Jelt, waut doa nenkomen deit. Ekj bäd, daut daut en dien Rikj woat aunjewant woaren. Un ekj bäd, Gott, daut du daut woascht aunnämen aus een Deenst, daut du woascht no ons Hoat kjikjen, wuarom wie daut jäwen doonen. Gott, dankscheen fa met ons sennen. En Jesus sienen Nomen. Wie woaren daut Leet sinjen, Lo harás otra vez. Un dit Leet rät von woo maunchmol fält ons fresch Gloowen aun waut Gott deit. Veleicht bäd wie von denkjen, seenen wie daut nich. Dit Leet sajcht, ekj jleew, du woascht daut wada doonen. Wie buen ons Gloowen fresch opp. Lot ons toop sinjen. Muros rodeando estoy. Pensé que caerían hoy. Nunca me has fallado, Dios. La espera terminará. Sé que has vencido ya. Nunca me has fallado, Dios. En ti confiaré, tu promesa sigue en pie, tú eres fiel. Confiado andaré, en tus manos estaré, siempre has sido fiel. Eene Lied, dee foaren jieda Sindach no de Kjoakj. Un een Dach dan hieren see, see sajen, daut es een Fuschel en äa Ua. Ooda een Jedanken, dee kjemt emma wada en äa nenn. Dee sajcht: "Lod june Nobasch en no de Kjoakj." Un wada, lod dee en no de Kjoakj. Een Sindach zemorjes, aus see no de Kjoakj foaren, hoolen see bie de Nobasch aun, puttren aun, kjemt de Maun no de Däa un froagen see: "Hey, well jie nich met ons toop no de Kjoakj foaren?" Sajcht dis Maun: "No de Kjoakj foaren?" Sajcht hee: "Ekj well soo weinich weeten von de Kjoakj aus mäajlich. Jie sellen mie nich, ooda wäajen daut bruck jie nich fresch no ons komen." Wie haben een kjliena Jung, dee hieet daut, daut de Nobasch loden am en no de Kjoakj. Hee rant rein brow no sienen Daddy un sajcht: "Hey Daddy, ekj foa wellich met dise Lied met." Un von eene Sekund no de aundre Sekund denkjt de Voda aundasch doaräwa. Denkjt hee soo: "Wan dise Lied mienen Jung metnämen doonen no de Kjoakj, daut meent, ekj un miene Fru haben een Vemeddach bloos gaunz fa ons. Daut es fa ons omsonst Babysitting. Un no de Kjoakj en Hinjaschen Enj, bloos ekj jleew, daut es eene sechre Städ fa ons Jung to sennen. Onse Nobasch kjanen wie, wuarom nich?" Saj ekj: "Jo, nämt dän met." De Lied sajen: "Jo, wie woaren no de Kjoakj, brinjen wie junt dän wada trigj." Näakjsten Sindach komen de Lied wada aunputtren: "Kjenn wie jun Jung met no de Kjoakj nämen?" See nämen dän met. De Lied mootich, see haben omsonst een Babysitter eemol de Wäakj. Näakjsten Sindach wada un wada. Dit wia een kjliena Jung. Aus dee ieescht groot es en de Jugend, dan komen de Lied aun de Sindachsmorjes han, puttren aun, de Jung foat met no de Kjoakj. Dee haft daut äwa siene gaunze Jugendjoaren met no de Kjoakj kunt. Äwa de Tiet bekjieet dee sikj. En de School een Dach kjricht dee dän Roop von Gott, daut hee saul enne Kjoakj aunfangen. Hee fangt enne Kjoakj aun un dee wausst, dee wausst, dee wausst. Doa sent dusende Menschen, dee haben sikj bekjieet, dee komen nu en Gloowen derch dis een Maun. Woo fangt daut aun? Wäajen een Fuschel en een Ua. Dee wia jehuarsom un deed, waut Gott säd. Gott well han, dise Lied sullen dis een Jung halpen. Un Gott wist, dis een Jung, dee woat Dusende halpen. Soo de Froag es, waut deist du en dien Läwen, waut du lenja räakjen woat aus dien Läwen, ooda waut du lenja räakjen woat aus de Woakjen, waut du hia soo deist, waut en de Eewichkjeit woat nengonen? Ekj weet, wie horchen aula, waut sajcht Gott, waut sajcht Gott? Un jo, ekj hab daut nich gaunz vestonen. Oba wie proowen to lieren, waut Gott sajen deit. Ekj well bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Vesaumlunk, dankscheen fa to ons räden. Gott, ekj bäd vondoag besondasch fa dee Menschen, waut hia soo luren doonen no dien Wuat. See wellen die hieren. Gott, eenjemol es daut nich, daut du nich rätst, daut es bloos, wie vestonen noch nich, die to hieren. Gott, ekj bäd vondoag, daut du ons woascht opmoaken, daut wie diene Stemm woaren hieren kjennen, daut wie daut woaren nofoljen, waut du deist. Daut wie dienen Roop woaren vestonen. Voda, ekj bäd een Säajen äwa dise Vesaumlunk. Ekj bäd een Säajen äwa disen Servicio en Jesus sienen Nomen. Jie derwen junt dolsaten. Sea welkom hia. Mie freit daut, daut jie han Läwenswota jewält. Wan hia Jast sent, sea welkom hia, wan jie Kjinja met han. Wie han hia soo aun onse Nuadensied Kjinjakjoakj. Jie sent nu noch welkom, dee doa han to brinjen, wan irjentwäa well. De Plautsaunwiesa woaren junt trajchtwiesen, wua han to gonen. Jie sent sea welkom, daut to doonen. Fa aul dee, waut ons aun Livestream seenen, welkom hia soo. Blieft aun, de Servicio woat von nu bloos noch bäta woaren. Wie woaren een poa Bekauntmoakungen äwagonen. Wie woaren met een Video aunfangen. Jugend, dit wia wada fa junt, daut es fa dän 22., ekj jleew, daut es näakjsten Sindach. Komt hia han un brinjt aul june Frind met doa han. Jie weeten daut aula, aul de mieeschte weens, daut wie han eene Koma, Lebenswasser Koma, dee es hia soo aun onse Nuadensied, de dobbelde Däaren doa. Wan irjentwäa en june Koma extra jekoft haft, brinjt daut hia soo han. De Diakonen woaren doa nu seenen, daut daut nu ne Koma jeit, wua daut fälen deit. Wan daut en diene Koma waut fälen deit, go no de Kjoakj doa soo han. De Diakonen woaren die seenen met daut to halpen. Vondoag om Klock 7 sowes woaren de Jugendleida hia soo een Informationsowent han. Daut es fa aule Elren met Kjinja von 10 Joa nopp. Wan jie interessieet sent to weeten, waut jeit aun aun dän Jugendowent, waut deit de Jugend, waut es daut Ziel, han veleicht Froagen äwa veschiedne aundre Dinja. Dit es de Städ, wua jie wellen sennen. Daut es fa Elren met Kjinja von 10 Joa un nopp, Jugendliche, ooda soone, waut boolt woaren Jugendliche han. Scheen plont een Event fa de Frues, daut es fa äa. See woaren eene Utstalunk han von Frues, waut doa een kjlienet Business han, ooda een jratret Business han, waut emma daut es, wan du Seep moaken deist, ooda du deist utnäajen, ooda waut emma daut es, Make-up vekjeepen. Dit es eene Städ, wua du die kaust daut utstalen, daut mea Menschen daut kjanen lieren. Dis Event doa, waut emma daut fa Jelt brinjen deit, daut jeit nu Scheen, fa dän Ministerio von Scheen to unjastetten. Un dit es fa Frues. Doa woaren nich Trakjtasch sennen, doa woaren uk nich Trucks sennen. Doa woat woarschienlich Make-up sennen un Zeich un Näajen un soone Dinja aus daut. Pastor John un Lorna, see wellen fa de näakjste poa Wäakj reisen. See woaren no Durango foaren, see no Tamaulipas foaren, see woaren no prädjen un lieren. Wie wellen fa an bäden, daut see woaren eene goode Reis han, daut see doa woaren een Säajen sennen un daut see woaren met een Säajen trigjkomen. Pastor John haft äwa de latste Wäakjen eene Rieej Bootschoften eent en de Ehe jeprädicht. Hee woat vondoag dän latsten Mensaje brinjen aun daut. Un wie han disen Paket, dee woat fuaz no de Kjoakj reed sennen. Jie kjennen dän doa bie dän Informationsdesch kjeepen, wan du dän fa die west, ooda du west dän wäm jäwen. Jie kjennen dän doa soo oppikjen. Pastor Steve woat näakjsten Sindach met eene niee Rieej Bootschoften aunfangen, dee heet Daut es Tiet fa Endanis, daut rät aun Finanzen. Daut woaren dree Mensajes sennen, soo woa wie trigjkomen fa daut fa näakjsten Sindach. Wie han äwa de latste Wäakjen aul bekaunt jemoakt, daut wie wudden niee Jlieda oppnämen. Soo vondoag es de Dach, ekj woa Pastor Steven oppkjrieen, hee woat de niee Jlieda väastalen. Psalm Kapitel 92, Varsch 13 sajcht soo dit: De Jerajchte woaren jreen aus een Palmboom, dee woaren soo wausen aus een Zedaboom opp dän Libanon. Soo, hee rät hia von ons aus Christen un hee stalt een Vejlikjnis hia met Beem. Hee sajcht wieda en Varsch 14: Dee sent em Harn sien Hus jeplaunt un woaren en Gott siene Väahäw jreenen. Dee woaren noch en de oole Joaren Frucht droagen un woaren fresch un em Bleejen bliewen. Hia see wie een Säajen, waut Gott jeft, wan wie ons em Gott sien Hus wartlen doonen. Hee sajcht, dee sent em Gott sien Hus jeplaunt. Un see woaren jreenen. En aundre Wieed, see woaren toonämen. See woaren wausen. See sent unja een Säajen von Gott. Un soo daut es wuarom wie dit Jliedaschaft-Dinkj doonen en Lebenswasser. Wie sajen, wan jie wellen june Wartlen hia rauf saten, wan jie wellen hia jeplaunt sennen en disen Hus, dan kjenn jie een Jlied woaren. Een Jlied woaren sajcht, ekj sie met junt, ekj unjastett de Vision un wua wie han gonen aus eene Kjoakj, un ekj well Poat von daut sennen. Daut es waut et meent, een Jlied to sennen. Un soo, wie jleewen eefach, daut doa es een Säajen von Gott opp soone, waut em Harn sien Hus jeplaunt sent. Soo, waut wie vondoag wellen doonen, es, ekj well aul de niee Jlieda no väaren kjrieen, soo komt fuaz no väaren, aul jie. Woaren nich eenzelwies bie Nomen nanen, oba wie eene groote Häad, veleicht, wie hauden bie 68 adultos, waut wellen Jlieda woaren, soo komt aula no väaren, aul jie waut hia sent. Wie woaren dit äwa twee Sindach doonen, bloos wäajens Poat von de Grupp kunnen hia nich sennen vondoag. See sent bie aundre Eventos un soo waut. Un soo, wie woaren daut vondoag doonen. Un dan näakjsten Sindach woa wie daut met dee doonen, waut hia nich wieren. Soo, komt bloos nopp, woaren veleicht motten ons hia soo een bät tooprutschen. Un dit sent niee Jlieda en Lebenswasser. Un soo, wie haben eene Klauss jehaut met an aula, toom een bät sajen, woo de Kjoakj rant. No de Klauss, waut wie dan doonen, es, wie saten ons dol met jieda een von dee, eenzelwies een von ons aus Pastores, ekj un Dad, Mom un Dad deeden de mieeschte von daut, räd wie met an, jäwen Jeläajenheit, Froagen to stalen un aul soon Stoff. Un soo, dit sent onse niee Jlieda, woa wie an congratulating. Ekj wull de Elders froagen, daut see uk nopp komen. Wie wellen oppstonen, wie wellen een Säajen opp an bäden. Wua emma daut paussent es, kjenn jie met june Henj rutstrakjen no an. Un wie wellen toop bäden. Gott, ekj dank die fa dien Wuat un ekj dank die fa diene Vespräakjunk von Säajen, wan wie ons en dien Hus plaunten woaren. Wan wie doa woaren onse Wartlen rauf saten un eefach Poat sennen von waut du deist. Un ekj bäd disen Säajen opp dise gaunze Grupp. Ekj bäd, daut see woaren en Weisheit wausen. Ekj bäd, daut see woaren en Erkjantnis wausen von die un äare Jemeenschoft met die. Ekj bäd een Säajen äwa äare Famieljes un äwa äare Kjinja, daut du an woascht Weisheit jäwen, met äare Kjinja rajcht omtogonen. Un ekj bäd uk, Heilja Jeist, daut du woascht emma wada un fresch diene Gowen en an oppwakjen. Daut see woaren wausen en dien Roop opp äa Läwen. Hia en de Kjoakj un uk buten. Daut wie woaren rutgonen en de Welt nenn un eefach een Unjascheet moaken fa die, Jesus. Diene goode Norecht un diene Leew vespreeden. Un soo säajen dise gaunze Grupp. Ekj bäd Beschitzunk opp an, jeistelje Beschitzunk. Un ekj bäd, daut dise näakjste Tiet woat eene Tiet sennen von wausen, von toonämen, un daut see jreeen woaren, soo aus du sajchst en dien Wuat, un daut see wausen woaren. Ekj bäd dit en dien heiljen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Välmol dankscheen fa komen. Ea wie wieda gonen en de Bootschoft un ea jie junt dol saten, woa wie bloos haustich de Menschen rom ons bejreessen, daut waut sikj reed moaken fa de latste Bootschoft. Soo bejreesst de Menschen rom junt. Good morning. Frei mie wada hia met junt toop sennen. Uk aul dee, waut em Livestream sent, wenschen junt Gott sien rikja Säajen en disen Dach. Some von junt, jleew ekj, haben jedocht, daut jie wudden oolt woaren bie daut Thema, nich? Wie haben daut Thema aul lenja jehaut, aus some von junt befriet sent, soo. Daut es interessaunt. Oba wie räden von eent en de Ehe. Mie haft et scheen jegonen aun daut Thema räden. Daut es välmol soo, daut dee, waut räden, daut lieet daut mieeschte. Un daut es en disen Faul uk wada soo jewast, soo. Wan eena studieet un reed moakt un soo wieda, daut es välmol, wua eena sea väl Dinja lieet. Soo, eent en de Ehe. Wie haben von veschiedne Dinja jerät. Vondoag woa wie noch de latste Bootschoft von dit. Ekj well junt noch eemol aun Hoat lajen, daut wie ons lieren, ons Ehepartner to deenen met dän siene ooda dee äare Bedürfnisse, nich met miene. Wan wie haben jecheckt un woaren vondoag noch wieda checken, de Unjascheet tweschen Mana un Frues un de Bedürfnisse, waut wie haben, un daut es leicht fa mie, miene Fru deenen met miene Bedürfnisse. Ooda daut ekj äa vesieekj to deenen fa daut, waut mie fält. Un ekj mott mie lieren, un wie motten ons aula lieren, daut wie ons Ehepartner deenen met daut, waut dän fält, waut de Persoon fält. Een Schriewa sajcht, daut de oajchste Ehen sent soone, wua twee Baussen befriet sent. Un de baste Ehen sent dee, wua twee Deena befriet sent. Un soo, wie wellen ons deenen en de Ehe, wie wellen ons unjarenaunda halpen. Gott sajcht, daut es dit. Hee sajcht, oba aulemol, jie Mana sellen june Frues soo leewen. Un dit es, wua wie vondoag noch eemol wellen no kjikjen von Leew un Respakjt. Soo, de Mana sellen de Frues leewen un jie Frues, seet doano, daut jie june Mana respakjten. Un soo, väajen Sindach, dan funk ekj aun met dit Raut. Wie nanen daut venichtende Raut, opp Enjelsch de crazy cycle. Un soo, daut sajcht soo dit: Onen Leew reagieet see onen Respakjt. Un onen Respakjt reagieet hee onen Leew. En aundre Wieed, de Fru brukt Leew toom Respakjt wiesen un de Maun brukt Respakjt toom Leew wiesen. Wan de Fru nich Leew kjricht, dan felt äa daut besonda schwoa, Respakjt to wiesen. Wan de Maun nich Respakjt kjricht, dan felt am daut besonda schwoa, Leew to wiesen. Un dit es een Raut, waut en väle Ehen dreit. Un ekj weet nich, aus jie dise Wäakj, wie hauden jistren eene kjliene Grupp, wie haben eene kjliene Grupp met de Kjoakj, un soo jistren kjeemen wie toop en onse kjliene Grupp, un wie räden bät von dit, wie fruagen ons, waut sent de Dinja en onse Ehe tweschen mie un miene Fru, daut wie opp dit Raut nopp komen? Un wie räden von some Dinja, wua wie motten oppaussen, wua wie veleicht een bät veschieden kjikjen ooda een bät veschieden denkjen un soo wieda. Un dan es et sea leicht opp dit Raut nopp komen, daut see sikj onjeleeft feelt un ekj feel mie nich respakjt. Un opp eemol dan dreit daut Raut. Un ekj jleew, some von junt weeten, von waut ekj räd, wan jie sajen, daut doa sent maunchmol kjliene Dinja. Eenjemol denkj wie veleicht soo kjinjaje Dinja, wua wie nopp komen, oba dan fangen wie ons aun to strieden, dan fangen wie aun, opp daut Raut rut to joagen. Soo daut wia väajen Sindach. Vondoag woa wie daut Raut een kjlien bät endren. Vondoag nan ekj daut daut oppbuende Raut, opp Enjelsch de energizing cycle. Un daut sajcht soo dit: Siene Leew motiveet äa Respakjt. Un äa Respakjt motiveet siene Leew. En aundre Wieed, wan miene Fru de Leew kjricht, waut äa fält, daut motiveet äa, ooda daut drift äa to mie respakjten. Un wan ekj dän Respakjt kjrie, waut mie fält, daut drift mie toom äa leewen. Un dit es daut Raut, wua wie wellen bowen sennen. Dit es een Wajch, daut Jäajendeel von waut wie väajen Sindach räden. Un soo daut nanen wie daut oppbuende Raut. Dit es daut Raut, wua wie wellen bowen sennen. Wua miene Fru de Leew kjricht, waut äa fält, ekj kjrie dän Respakjt, waut mie fält. Un weet jie, Leew un Respakjt, daut sent de sea, sea wichtje Dinja en Ehe. Un wie sent en eene Welt von Leew, nich en eene Welt von Respakjt. Respakjt, saj wie emma, mott vedeent. Ooda daut motst du, du motst daut wieet sennen. Well, veleicht motst du daut wieet sennen, oba du motst uk wieet sennen to leewen. Un irjentwie jleew wie, daut wie motten bedinjungsloos leewen un oba nich bedinjungsloos respakjten. Oba wan et bie de Ehe kjemt, dan leew wie bedinjungsloos un wie respakjten bedinjungsloos. Un soo daut sent sea, sea wichtje Dinja. Soo, ekj well vondoag, daut woat sea praktisch sennen vondoag, wan jie waut haben toom schriewen. Ekj well junt sas Wieed jäwen, woo du kaust Leew schriewen to diene Fru. Un dan well ekj junt sas Wieed jäwen, woo du kaust Leew schriewen to dien Maun. Oba denkjt doaraun, Mana, june Frues fält daut aun Leew. Un denkjt doaraun, Frues, june Mana fält daut aun Respakjt. Un soo, dit es een enjelschet Wuat. Ekj woa some von dise Dinja opp Enjelsch haben vondoag, wäajen daut kjemt nich ut opp Dietsch, ooda opp Dietsch haben wie een bät aundre Wieed, oba dit es Koppel, daut Wuat Koppel meent een Poa. Wan wie aun Ehe denkjen, dan een Koppel, daut es een Ehepoa. Koppel woat opp veschiedne Städen jebrukt, oba en dit Faul, daut es waut wie meenen met dit. Nu, jieda eent von dise Latren jeft junt een Wuat. Un ekj well junt dee Wieed jäwen. Un soo daut es wua wie vondoag woaren een bät no kjikjen. Sea praktisch. Nu, ekj well junt een poa Dinja sajen. Een Dinkj es, dit es wada auljemeen. Ekj weet daut sea goot, daut et es nich fa jieda Mensch äwareen. Un veleicht woascht du sajen, well, dit schauft nich fa mie, ooda daut schauft nich fa miene Fru. Un daut jeft maunchmol soont. Derchschnittlich es et soo, daut eene Fru well Leew un Maun Respakjt, oba dan opp eemol haben wie eene Ehe, wua daut meist äwajedreit es. Un soo, daut weet wie, daut jeft soone Dinja doa. Un soo, dit es auljemeen. Un ekj wudd junt sea toroden, doot eent ooda twee von dise Dinja em Denkj hoolen, dan läft dee ut. Ekj weet uk goot, daut jie daut nich aula em Denkj hoolen kjennen. Un soo, nämt junt eent ooda twee von dee un sajcht, okay, dit pausst en onse Ehe nenn, un soo, dit well wie utläwen. Soo, hia es daut ieeschte Dinkj. Dicht bie. Woo schriefst du Leew to diene Fru? Soo, de ieeschte sas Wieed sent fa ons Mana, woo wie Leew schriewen to de Fru. Un soo, daut ieeschte es closeness, es daut enjelsche Wuat, daut es wua de C von kjemt, de closeness. Opp Dietsch sajcht daut dicht bie. Diene Fru, dee well Aunjesecht to Aunjesecht. Weetst du, daut es doll aun Frues denkjt, daut see wudden jleichen aum Sofa sitten un vetalen. Daut es doll aun Frues denkjt, daut see wudden jleichen äwa dän Desch sitten, veleicht Henj hoolen. Ekj laus mol eenen Schriewa, hee säd, wan jie junt feiten doonen aus Ehelied, dan doot junt niemols en de Schlopstow feiten. June Schlopstow es eene heilje Städ. Daut Schlopstow, daut es daut Bad, wua jie june Ehe buen, wua jie eent woaren en june Ehe, uk kjarpalich un soo wieda. Soo, daut es nich de Städ toom feiten. Hee sajcht, wan du west waut derchräden, waut doa dropp aunkjemt, daut jie junt doll woaren, dan foat no een Restaurant. Dan sett jie doa äwa dän Desch un hoolen june Henj un kjikjen junt en de Uagen. Un jie weeten, daut es een Deel Menschen rom, dan räd jie daut derch. Because du woascht doa nich soo schrieen em Restaurant. Well, ekj hop nich. Oba anyway. Oba dicht bie, diene Fru well dicht bie sennen. Soo hool äare Henj. Daut es wichtich. Nu, ekj weet daut goot, daut Frues sent nich aule jlikj sea opp Aunfoten. Miene Fru es sea opp Aunfoten, ooda see jlikjt sea hug, see jlikjt sea Henj hoolen un soone Dinja es daut. Un soo, hool äare Henj, jeff äa een hug, jeff äa een Kuss, one daut du denkjst, daut daut leit no de Bodstow. Jo. No de Schlopstow. Veleicht no de Bodstow, wäa weet, oba. Jo. Jo, jie veräden junt anyway never, doa jie. Un soo, du deist met diene Fru toop Dinja, waut soo to sajen, daut sent Aunjesecht to Aunjesecht Dinja. Nu, daut meent nich emma, daut wie han daut Jesecht ver ons, oba daut meent, daut wie vetalen, wie sitten toop, wie nämen ons Tiet un soo wieda. Du deist een Date Night han, veleicht Grootvodasch woaren de Kjinja tus hoolen, ooda waut emma, jie brinjen june Kjinja wajch, ooda jie han Babysitter un jie foaren mol no een Restaurant toom äwa dän Desch sitten un Henj hoolen, toom Dinja derchräden. Dit es besonda wichtich fa Frues. Daut es nich gaunz soo wichtich fa ons Mana, oba fa Frues es et sea wichtich. Un soo, von Aunjesecht to Aunjesecht, dan deist du soo to sajen de tweede Miel gonen, de tweede Kilometa gonen, toom diene Fru daut wiesen un sajen, daut see es dicht bie die. Un daut du jleichst äa un du west met äa toop sennen un soone Dinja es daut. Du moakst daut eene Hauptsach, met äa toop sennen. Dit sent aules Dinja, waut to doonen han met dicht bie. Daut tweede Wuat es Openheit, ooda Openness. Dit haft to doonen met daut du best op to äa. Du vetalst äa von dien Dach. Un ekj weet, dit es schwoa fa ons Mana. Ekj hab aul mol jesajcht, wie Mana, like, wan wie met wäm sent toop jewast, ooda wie sent doa bie de Oabeit jewast, un wie komen no Hus un de Fru frajcht ons soo, waut passieet vondoag, dan saj wie nuscht. Wan wie han dise Box en ons Vestaunt, dee nanen wie de Nothing Box, nich? Like, doa es nuscht benn un doa jleich wie benn to sennen. Ooda du best doa met dien Frint toop jewast un diene Fru frajcht die soo, waut vetal jie? Nuscht. Un soo, daut es wie Mana en Wesset sent. Soo, dit es een schwoaret Dinkj fa ons jewesse Moten. Nich aule jlikjen sea. Oba wan du woascht een bät Tiet nämen, toom äa een kjlien bät vetalen, eent ooda twee Dinja von dien Dach. Du woascht die wundren, daut woat eene Welt von Unjascheet moaken fa äa. Wan see feelt sikj dan een bät soo, see es uk Poat von dien Läwen. Wan wie aus Mana sent foaken buten, wie sent em Jeschaft, wie sent opp de Stap, wie sent met waut emma opp de Reis, un de Fru feelt sikj soo, see weet nuscht, ooda see kaun, irjentwie, see kaun nich en ons Hoat nenn un soo wieda. Un soo, wan wie een bät soo vetalen, soo wieda, daut halpt äa. Froag äa, woo äa Dach es jewast. Nu, hia well ekj waut sajen to junt Frues. Wan dien Maun die frajcht, woo es jun Dach jewast? Dan vetal am eent ooda twee Dinja. Jie han dan bät Trubbel, daut jie daut gaunze Rezapt vetalen. Jie kjennen jiede Minut em Dach nu vetalen. Un soo, daut woat lang dieren, nich? Un soo wieda. Un soo, some Mana doonen dit nich, because it's een endlose Vetal. Un soo denkjt aun, Frues, wie froagen junt nich no jun Läwen vetalen, okay? Un soo, oba doch es et sea wichtich, daut een Maun siene Fru noch mol froacht, okay, woo wia dien Dach? Woo deed et met de Kjinja vondoag un soo wieda? Un daut jeft äa, daut feelt sikj äa jeleeft. Du wiest äa, daut du west met äa vetalen. Go met äa fa een Walk. Bäd met äa toop. Wan jie vetalen, dan kjikj no äa. Dan horch no äa, wan daut es leicht fa ons, vondoag dän Dach, daut wie vetalen met de Fru, ooda see vetalt to ons, un wie kjikjen en ons Phone. Ooda wie doonen sest waut. Un daut jeit aun ons Jesecht to seenen, daut wie horchen nich. Un soo daut meent, daut es nich, wua wie von räden. Soo wie pay attention, like, wie kjikjen, wie sajen doa noch waut to, ooda soone Dinja staut. Oba anyway, daut see daut weet, daut ekj horch, daut ekj sie interessieet en ar. Vetal ar von june Jeltjeschichten. Nu, ekj weet nich, waut en jun Heim es. Veleicht es de Fru dee, waut daut Jelt rant, un wan et soo es, daut es nuscht met oajch. Bie some es et soo, de Fru es väl bäta met Nummasch aus de Mana. Un soo, oba eenjemol hab wie een bät to hoolen, ekj sie de Maun, ekj mott daut Jelt haben un soone Dinja. Un soo, vetal ar een bät von june Jeltjeschichten. Wie haben maunchmol soont beläft, daut bie eemol haustich de Fru auntwuat, see haben bloos schrakjlich sea väl mea Schult, aus see docht, aus see ever wist, daut see hauden. Un soo daut deit sea wee, wan de Fru soont daut auntwuat, bie eemol derch aundre Menschen, ooda derch Dinja, waut passieren. Un soo, vetal ar een bät. Openness, sie op met ar. Daut es de Idee. De Fru feelt sikj jeleeft, wan de Maun op es met ar. Un de Maun vetalt ar, woo de Dinja sent un woo am daut jeit, ooda froacht ar, woo ar daut jeit un soone Dinja staut. Daut näakjste Dinkj es vestendich, ooda understanding. Un diene Fru feelt sikj jeleeft, wan du ar vesteist, ooda du west weens ar vestonen. Nu, ekj sach latst een Bilt von een Buak, daut wia soo dikj. Daut wia nu, meen ekj, daut niee Buak von woo eena Frues kaun vestonen. Un soo wieda. Oba daut es een Spos, nich, waut Menschen haben. Oba doch es et wichtich, daut wie aus Mana, daut wie weens vesieekjen, ooda daut wie interessieet sent en äa Läwen, en äa Dach un waut väajeit un äa soo wieda. Doo niemols diene Fru äare Jefeele to Sied saten aus nich wichtich. Nu, ekj weet, daut wie Mana sent dolla Denkja un Frues sent dolla Feela. Wie sajen eenjemol, eene Fru moakt Entscheidungen met Feelungen, wie Mana moaken Entscheidungen met ons Vestaunt. Nu, daut hieet sikj soo, wie sent kjlieekja, nich? Wie sent goot. Oba wie sent väl dolla, daut wie woaren en ons Denkjen sennen un see sent een bät dolla en äa Feelen. Un soo doo niemols diene Fru moaken feelen, daut äare Jefeele, ooda woo see sikj feelt, daut es stupid. Ooda like, daut es kjinjrich, ooda eent soone Dinja staut. Du kaust diene Fru dootschlonen, wan see daut weet, daut du jleefst, see es kjinjrich, ooda see es nich gaunz kluak, ooda soone Dinja staut. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie de Feelungen von onse Fru en Betracht nämen. Un soo daut wie vestendich sent, daut wie vesieekjen ar to vestonen. Un daut wie ar nich, opp Enjelsch es daut Wuat dismiss her, daut wie ar nich bloos soo to sajen entloten. Un soo, daut es nich wichtich, like, goot to seenen, ekj sie wichtich, ooda eent soone Dinja staut. Noch een Dinkj, waut wichtich es, daut wie no onse Frues horchen, onen doamank räden. Nu, ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba wan du, like, wan wie ons een bät oneenich woaren, ooda daut jeit veleicht een bät heet doahäa. Un dee Tiet, waut de Fru vetalt, dan denkj ekj bloos, waut ekj woa trigj sajen, toom ar en Akjen aunläwren. Un soo daut schauft nich. Un soo, wie motten ons lieren horchen, besonda wan wie veleicht nich gaunz stemmen met daut Dinkj un soo wieda, oba wie horchen. Noch een sea wichtjet Dinkj, daut du ar sajchst, daut du räakjenst daut waut, wan see äa Läwen met die metdeelt. Nich ar moaken feelen, daut daut es nich wichtich, like, dien Läwen es nich wichtich, ooda soone Dinja staut. Hia es een sea wichtjet Dinkj. Wie aus Mana motten noch mol bat doa komen, wua wie sajen, mie deit et leet. Ekj wia oajch. Nu, daut es mau een kjliena Chance, daut wie oajch sent, oba eenjemol es daut een bät een Chance. Un soo, ons felt daut schwoa aus Mana to de Fru sajen, mie deit et leet, un soo wieda. Un soo, wan wie vestendlich, de Bibel rät von, wie sellen vestendlich met de Frues läwen un soo wieda. Un soo, daut es sea wichtich. Soo, du deist ar sajen, ar weeten loten, daut du räakjenst daut waut see deit un soo wieda. Daut vieede Wuat, daut es Frädmoaka, ooda Peacemaker. Diene Fru feelt sikj jeleeft, wan du Fräd moakst. Wan du ar latst vetalen äare frustrierende Dinja en äa Läwen, de Dinja, waut ar schwoa sent un soo wieda, onen ar utbätren, onen ar sajen, daut dee Feelungen soo staut, woo ekj nich feelen, ooda soo waut staut. Un soo aus ekj aul säd, wan du oajch best, du steist doatoo, un du bekjanst daut to sajen, du sajchst, daut deit mie leet, ekj sie oajch, ooda ekj wia oajch, ekj kaun daut aundasch to hoolen, ooda oajch, un soo wieda. Noch een Dinkj, waut sea wichtich es, daut du dien Verhältnis, opp Enjelsch nant daut up to date helst. Daut du diene Fru metdeelst, daut du weetst, woo de Dinja dreien un soo wieda. Doo niemols to diene Fru sajen: "Ah, forget it." Daut felt mie, ekj sikj ea soo feelen, daut ekj sie nuscht wieet, ekj sie gaunz kjlien mau, like, miene Jedanken, miene Jefeelen, woo ekj äwa Dinja denkj, dee sent nuscht wichtich. Un soo, wan wie aus Mana to de Fru sajen: "Ah, forget it", daut deit sea dicht bie komen. Du vejefst diene Fru, wan see orrajcht deit. Un daut es nich emma wada daut äwa Deel holen. Een Frädmoaka es eena, waut de Vegangenheit en de Vegangenheit lat. Weet jie, de Bibel sajcht, daut Gott vejeft onse Sind, hee vesenkjt em deepsten Mäa, es een Biespel, waut de Bibel brukt. Noch een Biespel es, daut Gott deit von Oosten bat Wasten von ons wajch un soo wieda. Oba wie aus Menschen, wie finjen daut sea leicht eenjemol, daut wie woaren eene List hoolen. Un soo, wan daut wada soo romkjemt un doa haft wada waut orrajcht jedonen, dit deetst du aul väaje Wäakj, ooda dit hab wie nu aul 10 Mol soo dit jedonen. Un soo, daut es leicht fa ons, daut wie woaren emma wada äwa Deel holen un soo wieda. Un soo, daut sell wie nich doonen. Un soo, wan doa een Fäla jewast es un de Fru haft jesajcht, mie deit daut leet un soo wieda, dan vejät daut. Un daut Kapitel, daut es too. Wan du vegonne Sinden äwa Deel holst, toom ar mol wada een bumsen un soo wieda, daut es een orrajchtet Dinkj. Un soo, wie motten Fräd moaken, haft to doonen met wie vejäwen, wie loten et en de Vegangenheit un soo wieda. Noch een sea wichtjet Dinkj fa Ehelied, ekj meen, daut jeit von beid Sieden, oba daut es, daut wie nich Bettanis nenloten. Daut jeft eenjemol Lied, dee sent sikj betta, eena jäajen dän aundren. Un enne Städ daut doa Leew es, dan es doa bloos een Kjikjen un seenen, woo kaun ekj dän aundren toosaten? Woo kaun ekj eemol een bät Spies jäwen? Ooda woo kaun ekj veleicht fa aundre Menschen mol wada eent jäwen un soo wieda. Un soo, wan wie ieescht soo doa aunfangen to denkjen, dan sent wie en sea groote Trubbel. Daut näakjste Dinkj es Truheit, ooda Loyalty es daut enjelsche Wuat. Un soo, wie diene Fru feelt sikj jeleeft, wan du tru best to ar. Wan du von ar vetalst un ar sea huach achten deist fa aundre Menschen besonda. Een Dinkj, waut sea wee deit en de Ehe von beid Sieden, oba de Fru besonda, daut es, wan ar woat doljerant fa Menschen, ooda wan see daut Objekt von Spos es. Ooda see es dee, äwa wäm wie joken un soo wieda, met Frind toop un doa äwa lachen un soo wieda, woo domm see es ooda woo funny ooda soone Dinja es daut. Du kaust diene Fru sea dolkjielen, daut es aus een Massa em Hoat nenn, wan du met diene Frind toop setst un see es the butt of the jokes, waut wie opp Enjelsch sajen. See es dee, äwa wäm wie sposen un soo wieda. Daut deit sea wee. Du best aktiv vewekjelt met daut Oppbrinjen von diene Kjinja. Sea, sea wichtich. Daut jeft eene Fru Sechaheit. Eent von de Bootschoften, waut ekj een poa Wäakj trigj brocht, wia, wua wie kjikjten no waut fält de Fru. Daut Numma eent Dinkj, säd ekj, daut wia Sechaheit. De Fru fält Sechaheit. Een Wajch, woo du diene Fru kaust Sechaheit jäwen, daut es, wan du halpst de Kjinja opptrakjen. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie daut doonen. Un daut wie doa nich bloos soo denkjen, okay, daut es de Fru äare Oabeit. Du deist diene Fru nich trajchtstalen fa de Kjinja. De Kjinja motten lieren, daut wie dan Mame respakjten. Un wan du diene Fru trajcht sajchst fa de Kjinja un ar utgrunst fa de Kjinja, dan lieescht du diene Kjinja, daut see brucken Mame nich respakjten. Un soo sea, sea wichtich, daut diene Kjinja lieren, daut du woascht oppstonen aus Maun un du woascht em Wajch stonen, du woascht sajen: Miene Kjinja, jie woaren june Mame ooda miene Fru nich soo stolt soo veonieren aus jie doonen. Un soo wieda. Un soo daut es maunchmol sea wichtich, daut wie enstonen fa de Fru. Daut jeft ar Sechaheit. Noch een Dinkj, waut de Fru sea Sechaheit jeft, es, wan du nich no aundre Frues kjikjst met Lost. Nu, lot mie hia sajen, daut wie aus Mana, wie seenen Frues. Un daut es nich eene Sind. Wie seenen, wan Frues schmock sent. Wie seenen daut, wan dee de rajchte Kjarpa haben un soo wieda. Wie kjennen doa nich rom. Wie sent soo jemoakt, wie woaren derch de Uagen jereizt. Un daut es een langet Thema, ekj haud ea von jerät. Daut meent nich, daut wie Frieheit haben, met Lost no eene Fru to kjikjen. De Bibel es sea kloa met daut. Ooda emma tweemol kjikjen. Un jleew nich, daut june Fru daut nich weet, wan du kjikjst. Dee weet daut sea goot. Un soo daut es sea wichtich, daut wie op sent met onse Vesuchungen, daut jie aus Frues nich june Mana domm sajen un dolstamplen wäajen de Vesuchunk, waut see haben. Wie sent eemol Mana, oba wie motten op sennen. Daut jeit wada een bät trigj no op sennen, op sennen met onse Frues un soo wieda. Oba diene Fru feelt sikj sea onsecha, wan see daut weet, daut diene Uagen, dee waundren emma aundre Frues hinjaraun. Jana säd daut, hee kjikjt nich tweemol, hee deed toom ieeschten Mol soo lang, waut hee nich tweemol brukt. Un soo, daut weet diene Fru, aus du tweemol kjikjst, ooda aus du toom ieeschten Mol soo lang kjikjst. Noch een Dinkj, waut diene Fru moakt sea onsecha feelen, daut es Pornografie. Wan du en Pornografie best, aus een Maun, un see weet daut, daut du daut plietsch en dien Phone, en dien TV, ooda, ekj meen, en dien Computer, ooda iPad, waut emma du hast, vondoag es de Welt von Pornografie, dee es ver diene Uagen, Dach un Nacht. Un wie aus Mana motten weisen. Un daut es sea, sea väl, jeft de Fru väl Sechaheit, wan du op best to diene Fru met diene Vesuchungen. Un daut es oba uk sea wichtich hia, daut jie Frues, un wie woaren doa met lota von räden, daut jie dän Maun nich vedaumen opp dise Städ, wan hee op es met die, met siene Vesuchungen. Because wie läwen en dise Welt. Soo, du moakst diene Fru eene wichtje Persoon en dien Läwen. Du nemst äa met, wan besonda veleicht irjentwua, wan du wua han foascht. Ekj räd een Stootje trigj von eemol veleicht en de Businesswelt, wua de Maun läft en de Businesswelt un hee läft en de Welt, un hee reist väl un soo wieda, un de Fru es tus, un de Welten, wua see bennen läwen, dee sent bloos 100 Prozent veschieden. Doa mott wie nu oppkomen, daut onse Fru metkjemt un soo wieda. Un soo, daut es sea wichtich. Daut feelt see sikj sea secha. Du phones äa un du latst äa weeten, waut du deist. Like, du kjemst jlikj no Hus von de Oabeit. Un see weet rein nich von, best du wua enne Staut, ooda best du wua met eene aundre Fru toop. Besonda wan see aul weet, daut doa something nich gaunz rajcht es, dan jeft et sea groote Onsechaheit fa eene Fru. Soo phone äa, saj, ekj woa lot sennen, ekj sie enne Staut, ekj mott no dit foaren, ekj mott jo un soo wieda. Oba lot äa weeten, waut du deist. Daut latste Dinkj es huachachten, ooda esteem es daut Wuat opp Enjelsch. Diene Fru feelt sikj huach jehowen, ooda see feelt sikj esteem, see feelt sikj nu wichtich, wan du äa sajchst, daut du best brow met äa. Du best brow en woo see Dinja handlen deit un soo wieda. Un woo see daut haft jedonen, ooda woo see dit Äten haft jemoakt, ooda woo see dee Oabeit deit un soo wieda. Un soo aus ekj ieescht aul säd, see es nich daut Dinkj, äwa waut du spossen deist. Jo, some von ons jleichen sea to spossen. Ekj jleich, ekj hab maunchmol Trubbel met aulahaunt Dinja sajen. Un soo, doa mott wie sea fa oppaussen, daut wie nich onse Frues brucken aus ons joking Dinkj. Un du moakst daut, wan een bät waut aundret es äwa äa. Veleicht äare Hoa een bät aundasch, see haft sikj een bät niee Kjleeda aunjetrocken, ooda waut emma daut es. Un du moakst daut. Daut moakt sikj äa soo väl, daut see waut wieet un soo wieda. Nu, daut es maunchmol een bät schwoa fa ons Mana, daut to moakjen. Wan wie räden doa jistren een bät von onse Grupp, wie vetalden een bät von, woo sea moak wie daut, waut onse Fru aunhaft. Un ekj denkj doa eemol äwa, wan wie, wuarom sent wie, sent veleicht en El Paso, wie sent en de States, un see jeit en Walmart nenn, un ekj go no eene aundre Staut, en Walmart, un dan lota vesieekj wie ons to finjen. Dan denkj ekj noch mol, okay, waut haud dee aun? Un ekj weet fa kjeen Welt, waut dee aunhaud. Un soo wieda un soo. Daut, I mean, daut es een Maunsdinkj, veleicht jewess motten, oba daut kaun uk soo sennen, daut ekj mie bloos nich wichtich, ooda soo wieda. Lia diene Kjinja äa respakjten, du deist äare Meenunk huachachten. Un daut du frajchst no äare Meenunk. Besonda wan jie eene Entscheidunk moaken sellen, daut jie junt dolsaten un de Fru haft waut nenn to lajen. Un daut es nich bloos soo, daut, oh, du best unjadonen, du best miene Fru, ekj sie de Maun, ekj sie de Kjennich un soo wieda, un ekj moak dise Entscheidunk un see woat metkjemt. Daut moakt sikj äa nich soo huach feelen. Un soo wan see uk Poat es von de Unjahoolunk, see es Poat von de Entscheidunk. Nu, een Dinkj es hia sea wichtich fa junt Frues, daut de Maun es de Leida, un wan hee die met nenn nemt un du stemst nich met am, un du hast jesajcht, daut du nich stemst met daut, un hee moakt eene aundre Entscheidunk, dan deist du de Entscheidunk respakjten. Wan hee nich es, dan sent wie en aundre Trubbel. Oba daut sent Dinja, waut sea wichtich sent. Du moakst äa feelen, daut see es de wichtichste Persoon fa die. Du best brow met äa en soone Dinja staut. Soo, du deist äa huachachten, äa huachhäwen un soo wieda. Soo, daut es Koppel. Daut sent bloos some eefache Dinja, kaun ekj sajen, ooda praktische Dinja von woo du Leew schriefst fa eene Fru. Wie wellen noch Leew schriewen fa een Maun. Un doa bruck wie daut Wuat cheers. Un soo, daut sent uk wada Latren, waut jewesse Wieed moaken. Un soo dien Maun, dee feelt sikj respakjt, wan du daut erkjanst, daut hee haft de Gow von ennämen. Ooda daut es en am bennen. Conquest es daut enjelsche Wuat. Dit meent, daut dien Maun, dee nemt enn. Un soo du deist dien Maun Respakjten fa daut hee disen Drief haft, toom schaufen, toom jewennen, toom Jelt moaken un soo wieda. Sea väl mol en de Ehe, de Frues päakren de Mana, de Frues kritisieren de Mana, fa too sea schaufen, best never tus, best emma fuat un soo wieda. Na, weet jie, aule von dise Dinja gonen to äwadriewen. Oba wie aus Mana, wie sent jemoakt, toom de Kjennich sennen. Na, dit es nich oajch vestonen. Ekj meen, wie sent jemoakt, toom jewennen. Wie sent jemoakt, toom schaufen un soo wieda, toom aunnämen. Un soo, wan du aus Fru dit respakjten deist, daut dien Maun haft een Drief toom schaufen, dee haft een Drief toom aunnämen, dee haft een Drief toom jewennen un soo wieda, un du deist daut respakjten, daut respakjt am sea. Du sajchst am, daut du hast Gloowen un du kjikjst opp no am fa de Oabeit, waut hee deit. Nich emma sajen, weetst, wan du mol soo deetst, ooda wan du mol soo dit deetst, ooda wan du jane Oabeit hast, un soo wieda, dan wudd wie veleicht mol mea Jelt haben. Oba du deist daut respakjten, waut hee deit. Horch no siene Oabeitsjeschichten. Na, dee komen veleicht een bät bäta wies rut. Ekj hab eemol to miene Fru jesajcht, daut wan ekj met miene Mama aum Phone jerät hab, un see fruach mie soo, waut säd see? Un ekj säd, na, nuscht. Ekj weet rein nuscht von. Ekj säd to äa, lua dree Doag. Because en de näakjste dree Doag woa ekj die de Jeschicht vetalen, bäta wies. Daut es, wie Mana sent. See kaun met äare Sesta fa eene Stund aum Phone sennen un daut opphenjen un mie Wuat fa Wuat vetalen, waut see dan säd, un dan säd see, un dan säd ekj, un dan, wie Mana sent nich soo kluak soo. Un soo, oba wie vetalen de Jeschicht bäta wies. Un soo horch no de Dinja. Soo, du kjikjst opp no am, fa daut hee haft dän Jeist toom schaufen. Du deist nich dien Maun kritisieren, toom daut hee die dan woat dolla leewen. Ekj hab, like, en de väaje Bootschoft junt jesajcht, daut wan du een Maun kritisieren deist un du päakast een Maun, daut meent fa am veachten. Un veachten es daut Jäajendeel von Respakjt. Un soo, wan du am kritisieren deist fa de Oabeit, waut hee deit, un haft aules nich goot jenuach jedonen, daut es too lang wajchjebläwen, aul soone Dinja stonen. Un soo, nemm daut aun, daut hee haft de Gow, ooda hee es jemoakt fa Conquest. Hee es jemoakt toom aunnämen un soo wieda. Daut tweede Dinkj, Vestaunt. Ooda Headship es daut enjelsche Wuat. Du deist dien Maun sajen, daut du respakjst am fa daut Haupt sennen en dise Famielje. Gott haft dän Maun daut Haupt jemoakt. Na, daut es nich, daut wie daut emma rajcht doonen aus Mana. Wie kjennen daut sea äwadriewen. Wie kjennen daut sea oajch brucken. Oba dit es ons Roop von Gott. Un jie aus Frues doonen sea goot, wan jie june Mana respakjten, fa daut hee daut Haupt es. Un daut hee haft de Leidunk, un hee haft daut latste Wuat, un hee moakt de Entscheidunk, daut es opp to am. Du deist am lowen, fa daut hee vesorcht fa de Famielje, daut hee Jelt vedeent un soo wieda. Un daut hee schauft. Un du deist am lowen, daut hee de Famielje vesorjen deit un soone Dinja stonen. Du deist nich dien Maun dol rannen, wan hee no Hus kjemt un hee wetat doaräwa, daut hee bie de Oabeit nich de hechste Städ haft. Un weet jie, dit jeit toop met ons aunnämen. Un soo, veleicht schauft hee bie de Oabeit un sien Frint ooda een aundra Oabeida, dän haben see nu äwa am jestalt. Dan kjemt hee sea veläajen no Hus, wan hee haud jedocht, daut wia siene Städ un soo wieda. Un soo, doa es et wichtich, daut du aus Fru am respakjst fa de Feelungen, waut hee haft. Wan du west han, hee saul die respakjten fa de Feelungen, waut du hast un soo wieda. Du deist niemols disen Jedanken, daut hee es daut Haupt un daut du no am oppkjikjst, du deist daut niemols dolstampeln aus stupid. Du sajchst never, daut wan hee soo un soo wudd, dan wurscht veleicht noch. Oba soon Stekj Mensch aus daut es, no dän oppkjikjen, noch sea lang nich. Dan deist du daut bräakjen, waut Gott fa die, wua Gott die haft nenjesat. Un daut es sea wichtich. Du deist never met diene Wieed, met diene Kjarpasproak, ooda body language, am dol rannen, ooda am moaken feelen, daut hee es nuscht wieet, ooda de Fäla, waut hee jemoakt haft, daut wudd een 5 Joa Jung vestonen. Oba hee deit nich un soo wieda. Soo, daut sent sea wichtje Dinja, waut met Respakjt to doonen haben. Noch een Dinkj, Autoritäet. Na, soo aus ekj junt säd, dise Dinja haben aule to doonen met Dinja, waut wie sea missbrucken kjennen. Un daut es nich, wua wie von räden. Oba hee haft Autoritäet. Un soo, du sajchst dien Maun, daut du best dankboa, daut hee daut Haupt es, daut hee es de Stoakja en de Famielje, du kaust die aun am länen. Un weet jie, ekj hab ea jesajcht, daut Respakjt, ekj meen, unjadon sennen fa eene Fru, daut es nich een negatiewet Dinkj. Daut es een positiewet Dinkj. Daut es een Dinkj, daut es dien Schutz. Du kaust die hinja dien Maun vekrupen, soo to sajen, wan doa Trubbel es. Un soo wieda. Un soo, unjadon sennen es een sea wichtjet Dinkj en Ehe. Daut meent nich, du best weinja wieet, du best de Fluadakj, de Maun kaun äwa die gonen, hee haft de Autoritäet fa rein aules, daut es nich, wua wie von räden. Oba wie räden von, daut hee haft de Autoritäet, die to beschitzen. Hee haft dän Roop von Gott, daut to doonen. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie daut doonen. Du deist siene Leidaschoft respakjten, du häfst am opp, du sajchst, daut hee es een feina Maun, un soo aus hee de Dinja deit, dee sent fein, hee schauft sea, hee es stoakj un soo wieda. Daut sent Dinja von Respakjt. Daut es waut du deist, aus jie daten deeden. Veleicht denkj jie, okay, woo mott daut? Well, kjikj bloos, woo jie daten deeden. Dan wia hee de basta Mensch un hee kunn daut dollste rannen un hee wia de stoakjsta Maun un soo wieda. Daut es meistens met kjliene Junges. Un siene Papa, de Papa, dee es de stoakjsta un kaun daut dollste rannen un aul soone Dinja staut. Daut es een Tieekjen von Respakjt. Un daut es waut jie deeden, aus jie daten deeden. Dan kjikjst du opp no am. Dan wia hee een wichtja Maun un soo wieda. Oba nu waut jie befriet sent, nu es hee de Domkopp. Un soo, daut schauft nich. Un soo, wie motten, jie aus Frues motten lieren, daut jie june Mana respakjten. Du deist am lowen, jesajcht hast, daut wie wellen de Entscheidunk nich mea. Because hee feelt sikj aul bat aum Doot schuldich, daut hee et nich jeschauft haft. Weet jie, daut es een kjlien bät soo aus wan een Kjint haft een Fäla jemoakt un feelt sikj aul schrakjlich bestroft fa dän Fäla, waut et jemoakt haft, un dan holt Papa dän Stoll un dan mol goot daut Hinjadinj oppwoamen. Krakjt soo schauft daut aun Maun. Wan dee een Fäla jemoakt haft un hee feelt sikj aul vedaumt fa dän Fäla, waut hee haft jemoakt, un dan päakascht du. Dan kaust du dän sea venichten. Un soo, daut es wichtich, daut wie respakjten opp de rajchte Städ. Noch een Dinkj, Ensecht. Dien Maun, dee haft Ensecht, Insight es daut enjelsche Wuat. Daut es eene Jeschicht von de Fru, waut ekj laus, un see deit äa Maun nich respakjten. See jleeft, dee es nich gaunz alright un soo wieda. Un soo tus em Hus, see kritisieet un see päakat dän sea väl un soo wieda. Oba eemol een Dach, dan es see rutjefoaren un dan denkjt see soo, okay, äa Maun, dee schauft en eene Fabrikj. Dan felt äa bie, see woat mol no de Office foaren, see woat mol kjikjen, waut äa Maun doa deit un soo wieda. Woat bloos mol nengonen kjikjen. Un dan jeit see doa nen un äa Maun es drock un dan mott see doa een bät luren. Un dan kjricht see de Lektion von äa Läwen. Un dan sitt see, woo de Menschen doa em Jeschaft äa Maun respakjten. Un de Secretary, dee waut doa met Amt, ooda waut siene Secretary es, dee kjemt un dee respakjt un dee rät äa Maun soo respakjtvoll aun un dee kjikjt, see kaun daut seenen, woo dise junge Fru oppkjikjt no äa Maun. Un soo wieda. Un dan sitt see some von de Oabeida, doa kjemt een elra Maun aun, waut doa schauft. Dee es ella aus äa Maun. Dee haft doa lenja jeschauft aus äa Maun. Oba dee kjemt doa nenn met äa Maun räden un frajcht dän no een Rot un soo wieda. Un dan hieet see, woo dis Maun dän aunrät aus Sir. What do you think, sir? Un soo wieda. Un soo hee nant dän Sir. Un soo wieda. Un soo see brakjt dol, see jeit trigj rut, see haft nuscht to äa Maun jesajcht, oba see foat no Hus. Un see roat sikj mol jescheit ut un dan jeit äa de Däa op, daut wan see äa Maun well hoolen, dan woat see motten lieren respakjten. Un soo äa Läwen endat gaunz. Un soo, eenjemol mott wie lieren, daut de Maun haft Insight, un wan du aus Fru dien Maun siene Ensecht aus domm benanst, ooda nich gaunz doa, ooda waut emma, daut es soo aus een Homa aum Kopp. Un soo, hee haft Ensecht. Un soo wieda. Un soo du deist am danken, ooda du deist am lowen, du kjikjst opp no am fa dän Rot, waut hee haft, un soone Dinja staut. Du deist daut erkjanen, daut dien Maun es jemoakt toom Probleme leesen. Nu, wie haben ea een bät von dit jerät, daut jie aus Frues, jie wellen eenjemol bloos een Ua haben. Du west nich haben, daut dien Maun die saul fixen. Oba daut es, wie denkjen aus Mana. Un wan miene Fru mie äare Probleme vetalt, ooda met veleicht een Problem, waut see met, woo met een aundra Frint haft ooda soo wieda, mien Vestaunt, daut kjnakt eemol äwa un dan well daut fixen. Un soo, du motst daut erkjanen un daut respakjten, daut hee soo daut denkjt. Nu, wie aus Mana motten lieren, daut wie motten noch mol bloos ons Ua jäwen. Oba hia es een bät Rot fa junt Frues. Wan jie wellen to june Mana vetalen von Trubbel, waut du hast, dan saj am, ver du aunfangst to vetalen: Ekj well nich haben, daut du mie fixen saust, ekj well bloos haben, du saust horchen no mie. Daut fält ons aus Mana, wan wie wellen fixen, fuaz. Wan de Noba fält derch to häwen, dan daut. Un soo, oba wie wellen fixen. Daut es, woo wie jemoakt sent. Un soo, wie motten daut erkjanen. Noch een Dinkj, Verhältnis, Relationship. Na, weet jie, daut es aundasch aus jie Frues sent. Ieescht säd ekj, jie Frues, jie wellen Aunjesecht to Aunjesecht. Wie Mana wellen Schulla to Schulla. Doa es dise eene Fru, see vetalt von äa Maun. Äa Maun, wan hee owes tus wia un hee saut veleicht oppem Sofa un watcht TV, ooda hee läst ooda irjent soo waut, dan fruach hee siene Fru: "Wurscht du komen hia setten besied mie?" Un see denkjt: "Okay, nu well hee waut derchräden." Dan jeit see doa setten un dan kjikjt hee Aschel bloos no TV. Un dan woat see doll äwa am. Weet jie uk waut? Wie aus Mana. Un ekj weet krakjt, waut daut meent. Ekj froag miene Fru foaken, aus see met well, ooda soone Dinja. Aules, waut wie wellen, es, daut du doa best. Wie haben goanich jefroacht, aus du wurscht vetalen ooda nich. Wie fruagen, aus du doa wurscht sennen. Daut es Schulla to Schulla. Wan soo es dien Maun met siene Frind toop. Dee kjennen beid aum Riefa sitten, feschen, dän gaunzen Dach äwa nich een Wuat sajen. Ooda dee kjennen irjentwua hanfoaren. Mien Onkel, daut es uk een bät stell, hee säd mol to eene Tiet, wan hee met een Frint toop fua, wua dan hee jlikj met dän toop foaren, wan dee räd am doa nich emma mank. Un soone Dinja. Hee säd eenwäa nuscht un soo wieda, oba daut wia sien Wajch von sajen, daut dee es stell, wan ekj dän met hab. Un daut jlikj ekj. Un soo, wie jlikj noch mol wua foaren un nuscht sajen. Un soo wieda. Un daut es, waut wie meenen met Schulla to Schulla. Na, daut kaun veschiedne Dinja sennen. Veleicht soo aus met am toop foaren jäajen, met am toop foaren, hia hab wie nich Golf en Mexiko, oba whatever. Irjentwaut, waut dee jlikjt to doonen. Foa met dän met. Nich toom doa eene Tiet äwaschwietren, oba toom doa sennen. Schulla to Schulla. Sea, sea wichtich fa een Maun. Un soo, daut es, waut wie meenen met Verhältnis fa een Maun. Schulla to Schulla. Un dan Sexualität. Doa hab wie ea von jerät een bät. Oba dien Maun fält et dolla aun Sex aus die daut. Un soo, daut es sea wichtich, daut jie aus Frues dit erkjanen. Daut hee es nich bloos een schwienscha Jedanken, hee es nich bloos een schwienscha Mensch, hee es een Maun. Un soo, Mana sent dän Wajch jemoakt. Eene Fru denkjt soo, daut see woat äa Maun dan Jeschlajchtsvekjia jäwen, wan dee ieescht woat aules jäwen, waut see well. Dan woat et Joa lang sennen. Un soo, oba wan de Maun kjricht, waut am fält opp dise Städ, daut deit am sea opphäwen. I mean, daut es sea wichtich to am. Un soo, wan du daut kaust vestonen, daut dien Maun fält et aun Sexualität mea aus die, wan hee een Maun es. Daut es sea, sea wichtich. Un soo, dit sent some Dinja. Daut es, woo wie Respakjt schriewen to een Maun. Un soo, dis Krauns sajcht, siene Leew motiveet äa Respakjt un äa Respakjt motiveet siene Leew. Soo, woo sent wie met ons befriedet Läwen? Jeit scheen, nich? Befriet sennen. Un sent veschieden. Eenjemol dan spint daut crazy cycle een bät. Un näakjstet Mol kjenn wie opp daut aundre Krauns nopp hupsen un wie wellen oppbuen daut Rad, doa woa wie bowen sennen. Ekj well ar leewen un see well mie respakjten, dan leew ekj ar dolla, dan respakjt see mie dolla, dan leew ekj dolla un respakjt dolla un soo daut Rad. Wan jie daut en jun befriedet Läwen kjennen em Dreien kjrieen, dan sent jie opp eene sea goode Städ. Oba wan de crazy cycle dreit, wan see one Leew es, dan respakjt see nich, un dan wan hee nich Respakjt kjricht, leeft hee nich, un daut kaun sea flieen en ons Läwen, daut Rad. Un soo, ekj weet nich, wua jie sent. Dit es eene lange Rieej Bootschoften jewast, säwen Bootschoften. Un mie haft et scheen jegonen. Oba ekj well ons aula Moot moaken. Wie sent toop, wäajen Gott ons haft toop jefieet. Wie wellen lieren ons unjarenaunda deenen met dän Näakjsten siene Bedürfnisse, nich met miene. Miene Oppgow es, miene Fru to deenen met de Bedürfnisse, waut see haft. Some von dee Bedürfnisse hab ekj nich. Dee moaken nich mol Senn to mie. Oba see haft un ar fält daut. Ekj hab soon Bedürfnis, waut see veleicht soo denkjt, daut, who cares, nich? Oba wan see mie deent met daut, dan kjenn wie opp dis Krauns sennen von een oppbuenda Krauns. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie wellen een bät Tiet nämen. Wan du hia met diene Fru ooda Maun toop best, woo nemst nich äare Haunt? Ooda siene Haunt? Veleicht hab jie noch never ea Henj jehoolen, oba daut es nu daut ieeschte Mol. Wie wellen een kjlien bät Tiet nämen, toom ver Gott. Weet jie, Gott sitt krakjt, wäa jie sent aus Lied. Hee weet krakjt, woo foaken du diene Fru nich Leew bewiest un woo foaken du dienen Maun nich Respakjt bewiest. Oba weet jie waut? Gott vejeft onse Sinden. Wie sajen en dise dree Bootschoften, de ieeschte Bootschoft räd ekj von de wichtichste Grunt en de Ehe es Jesus Christus. Weetst du, Jesus kaun diene Sind vejäwen. Hee kaun junt Krauft jäwen, toom junt unjarenaunda leewen un respakjten, soo aus Gott daut well han. Un oba eemol dan haben wie eene Ehe, waut Gott ieren deit. Weetst du uk waut, Lied? Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt de Famielje dol. Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt daut Darp dol. Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt de Kjoakj dol. Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt de Kolonie dol. Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt daut Launt dol. Wan de Ehe dolbrakjt, dan brakjt de Welt dol. Gott sien Wellen wia Maun un Fru. Wie sajen, daut es de kjlanste Unit, daut kjlanste Poa, daut es daut Poa. Oba soo well Gott daut. Un wan wie hia uteneen faulen, dan vefelt aul daut äwaje. Un wie seenen daut vondoag en de Welt soo kloa aus een Dinkj jeit to seenen. Woo besonda onse wastelje Welt vefelt vondoag, wan de Ehen vefaulen. Un Lied bliewen nich toop. Un Kjinja wausen opp one Mama, one Papa un soo wieda. Un daut haft läwenslange Foljen. Because wan de Ehe twei brakjt, dan brakjt daut aula doahinja twei. Himmlischa Voda, du muakst Maun un Fru. Herr, un dan brochst du Eva no Adam. Herr, daut mott sennen bloos een wundavolla Dach jewast, aus Adam toom ieeschten Mol dise schmocke Fru sach. Oba von dan bat vondoag, Herr, haft de Diewel jeschauft met Ehen venichten. Un wie sent vondoag en eene Tiet, wua de Fient dolla aun daut schauft aus jemols verhäa, un wua mea von onse Ehen vebräakjen aus jemols verhäa. Un Herr, wie erkjanen daut, daut wan de Ehe vebrakjt, dan vebrakjt aul daut aundre uk. Un nu froag wie em Nomen Jesus Christus, daut du ons woascht Krauft jäwen. Herr, wie sent Menschen, wie moaken Fäla. Veleicht hab wie aul väl Fäla en onse Ehe jemoakt. Oba wie kjennen vondoag fresch aunfangen. Wie kjennen vondoag sajen: Vejeff ons, Voda. Jeff mie eene Leew, jeff mie eenen Respakjt fa mienen Partner. Un dan doabennen to läwen. Un Herr, wie kjennen daut seenen, waut fa een groota Säajen daut es, wan wie aus Kjoakj, wan onse Ehen woaren stoakj sennen, dan sent onse Famieljes stoakj, onse Kjoakj es stoakj, onse Kolonie es stoakj, ons Launt es stoakj. Halp ons, Herr, daut wie woaren soo toop läwen, aus du daut jeplont hast. Dankscheen, daut du ons dienen Jeist jejäft hast un daut du ons woascht halpen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie haben noch een Leet toop sinjen. Vamos a cantar. Vamos todos de ti, cielo y tierra te adoran. Los reinos se rinden, Hijo de Dios tú eres, porque tú eres, porque Amen. Välmol dankscheen fa komen. Gott säajent junt dise Wäakj, wan wie wausen doonen en onse Ehes un woo wie Gott kjanen doonen. Wan irjentwäa es, waut wudd jleichen, waut wie wudden met junt toop bäden, blieft trigj, komt no väaren. Wie wudden wellich met junt bäden. Gott säajent junt un hat eene goode Wäakj.